Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar hari ini teman-teman? Semoga kabar kalian dalam keadaan sehat walafiat ya teman-teman. Kali ini saya akan berbagi resep tradisional yang sangat bermanfaat sekali. Bagaimana cara mengobati batuk yang berdahak dengan memanfaatkan kencur dan asam jawa. Nah, ini saya menyediakan 3 siung kencur yang sudah saya cuci bersih dan sudah saya kupas kulitnya ya teman-teman. Nah, tanaman kencur ini adalah jenis tanaman herbal yang sejenis dengan jahe ya. Nah, kencur ini dijadikan bumbu masakan, tapi di sisi lain ternyata memiliki manfaat untuk kesehatan. Dan ini adalah asam jawa. Asam jawa ini kenapa kita gunakan? Karena kandungan polifenol dan flavonoid yang tersandung di dalam asam jawa ini sangat baik untuk melawan dan menangkal radikal bebas dan penyebab batuk berdahak. Ya teman-teman, siapkan bahan-bahan di rumah. Kita akan bagi resep bagaimana cara membuat ramuannya. Langkah yang pertama yang harus kita lakukan, kita akan potong terlebih dahulu kecil-kecil. Ya, kencur yang sudah kita bersihkan ini kita potong kecil-kecil. Setelah itu, setelah kita potong, kita nanti akan ambil sedikit ya asam jawanya ya. Nah, kencur ini di Indonesia umumnya banyak sekali ditemukan ya teman-teman, dan sangat mudah sekali ditemukan, bahkan menjadi salah satu bahan jamu yang sangat populer, yaitu jamu beras kencur. Nah, kencur ini juga menjadi salah satu santapan ataupun penambah nafsu makan Anda. Jadi jika kalian stres, susah makan, gelisah, kalian bisa menggunakan relaksasi menggunakan kencur. Cukup kalian kunyah kencur ini, dan aromaterapi pada kencur ini akan memberikan rileks pada Anda. Nah, ini asam jawa teman-teman. Asam jawa ini mudah sekali kita dapatkan karena kandungan yang baik, jadi banyak sekali digunakan. Asam jawanya juga termasuk salah satu bumbu masakan ya teman-teman. Mempunyai rasa kombinasi asam dan manis. Nah teman-teman, jika semuanya sudah kita siapkan bahan-bahannya, sekarang kita akan rebus terlebih dahulu airnya. Air ini mohon maaf karena pancinya agak sedikit kuning karena bekas merebus kunyit ya teman-teman. Nah, itu kita rebus dan kita masukkan semuanya, kencur dan asam jawanya tadi ya teman-teman. Nah, proses ini memakan waktu kurang lebih 5-7 menitan sampai benar-benar airnya menyusut dan benar-benar matang. Nah, setelah itu kita siapkan gelas, kemudian kita saring, dan air rebusan inilah yang akan kita gunakan sebagai obat mengobati batuk ya teman-teman. Dan lakukan ini secara rutin, minimal 1 hari sekali, di pagi hari ataupun di malam hari ya teman-teman. Dinginkan terlebih dahulu, setelah itu kalian minum ya. Dan insya Allah batuk berdahaknya akan segera selesai dan dahaknya akan semuanya akan keluar. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video saya sampai habis. Semoga video ini bisa memberikan manfaat. Terkadang ada juga yang cocok dan ada juga yang tidak cocok. Terima kasih. Demikianlah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.